الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Даьла духьа хилда вай вӀашагӀкхетар. Хозача гӀулакхах лаьца дергда вай тахан къамаьл. Из хоза гӀулакх мел деза да, из юкъера дӀа ца далийтар мел деза да. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, мел чӀоагӀа ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш хиннав. Дала Къуръан чу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. Доккхача хозача гӀулакха тӀа ва хьо, йоах Даьла Элчанга. Дала йоах из Къуръан чу, Даьла Элча хеставеш. ТӀаккха цхьаькханахьа йоах Ал-Ӏимран яхача суратагахь: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Халонна сатохаш болаш бола нах, шоашта цхьа хала хӀама тӀакхаьчача, сатохаш болаш бола нах, цу халача хӀаман къург беш болаш бола нах. والعافين عن الناس, наха къинтӀера бувлаш болаш бола нах, наха царна шоашта хьадаь долаш дола во юха ца деш, царца яхь ца лувцаш, наха къинтӀера бувлаш болаш бола нах. والله يحب المحسنين, АллахӀ дика деш бараш безаш ва, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха Анасах дийцад, Даьла раьза хилва цунна: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, йоах Анаса, أحسن الناس خلقا, эггара чӀоагӀа наха юкъера эггара чӀоагӀа тӀех хоза гӀулакх долаш вар из, йоах, ший дегӀах. Иштта хиннаб Даьла Элчан асхьабаш, цун уллув лийнна болаш бола. Массе хоза оамал, массе хоза гӀулакх шоай дегӀах доаллаш. Иштта дийцад цу Анаса: ما مسست ديباجا ولا حريرا, цӀаккха, дий хьона, даьрех хьокхавенна вацар со, йоах. ألين кӀаьдагӀа долаш, من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан кулгал кӀаьдагӀа долаш долча кулгах, из даьрий тӀехьа цу даьрех хьокхавенна вацар со, из миссел кӀаьда дар, йоах, Даьла Элчан кулг. ولا شممت رائحة قط أطيب من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ЦӀаккха хоза хьаж йоагӀача хӀамах хьаж яьккха яц аз, Даьла Элчан дегӀах йоагӀаш хинна йолаш йолча хозача хьажал, йоах. Цул чӀоагӀа хоза хьаж йоагӀача хӀамах хьаж ма яьккха яц аз. ولقد خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين. 10 шера Даьла Элчан гӀулакх деш лаьттар со, йоах цу Анаса. فما قال لي قط, цӀаккха сога аьннадацар цо, йоах, أف аьнна, уф, вай кӀордадаьд хьо яхаш, из дош. ЦӀаккха аьннадацар цо сога, йоах. ولا قال لشيء فعلته لم فعلته. Аз даь долаш долча хӀаман, моллагӀа а цхьа Далла хьалхашка хьарам долаш из дале, шариӀатага хьарам долаш из дале, Даьла Элчано дӀа а ма дий из. Цу сахьате дӀа а да из Даьла Элчано. ДӀахо Дала хьарам даь доацаш долча хӀамангахьа цхьацца наха цхьацца хӀама юкъе нийслу, цхьацца цатоам болаш, иштта цхьацца хӀама нийслу. Цу мо долаш долча хӀамашкахьа цӀаккха а, я ма хӀана даьд Ӏа аьнна, аланзар сога цо, йоах. Цу Даьла Элчан гӀулакх деш лаьтта саг ва ер Анас. ولا لشيء لم أفعله, аз хьа ца деш диса долаш долча шийна гӀулакх даргахьа, аз хьа ца деш диса долаш долча хӀамангахьа аьннадар цо, йоах. ألا فعلت كذا, хӀана даьдац Ӏа ер аьнна, аланзар сога цо, йоах. ЦӀаккха а. ТӀаккха из фу аьлча да аьлча, цхьаккха оагӀорахьа шийна халахетар хургдола хӀама динцар сона, йоах, Даьла Элчано. Хьарам хӀама из хьадаь мел воацача хана, из миссел чӀоагӀа наьха юхь лораеш вар, наьха сий деш вар Даьла Элча, ший асхьабаш лорабеш вар. Иштта дийцад Ӏан Навас бин СамӀан яхачох, Даьла раьза хилва цунна, قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанга хаьттар аз, йоах, عن البر والإثم, дика дар яхар фу яхилга да из? والإثم, во дар хӀама, къа долаш дола хӀама фу яхилга да из, мишта ховргда из, дика дар малагӀа да, къа долаш дола хӀама малагӀа да, сенах ховргда из, аьнна, хаьттар аз, йоах. قال, тӀаккха Даьла Элчано аьлар, йоах: البر حسن الخلق. Дика дар яхар хоза оамал я, хоза гӀулакх да, наха юкъе, нах хоза хеташ леладеш долаш дола хӀама да шоашта юкъе. Масала, цхьацца хӀара къаман ший-ший Ӏадаташ хул, цар юкъе хоза лоархӀаш, шариӀата духьал доацаш, цар хоза лоархӀаш, иштта Ӏадаташ хул, масала. Из мо долаш дола хӀама. البر حسن الخلق, хоза оамал я, хоза хӀама да, хоза гӀулакх да, аьнна, аьлар, йоах, Даьла Элчано, дика дар. والإثم, къа долаш дола хӀама да, ما حاك في نفسك. Хьа дегӀагахьа шеко йолаш дола хӀама, да хьона къа долаш дола хӀама, из хьадича, Деллахь, наха гучаваргвий хьогӀ со, наха фу моттаргда хьогӀ, аьнна, хьа дег чухь шеко йолаш дола хӀама да хьона, аьнна, аьлар цо, йоах, къа долаш дола хӀама. Хьарам да хьогӀ ер, хьанал да хьогӀ ер, мишта хургда хьогӀ ер, наха ирча лоархӀаргдий хьогӀ ер яхаш, хьа дегӀаца шеко йолаш дола хӀама, из къа долаш да хьона. وكرهت أن يطلع عليه الناس, наха хьо гучавалар кхераш долаш дола хӀама, наха гучавалар, из хӀама гучадалар хьо кхераш вале, Из къа долаш хӀама да хьона, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха вай къама, гӀалгӀай къама тхьовра денз цхьа хоза гӀулакх долаш да яхаш, хьадена да. ТӀаккха вайна юкъера хоза гӀулакх вай дӀадоаккхе, вай къаман хӀама геттара кӀалдусаргда. Къам хулачура дӀадаьннад вай къам. Нагахьа санна уж хоза гӀулакхаш вай юкъера дӀадоахе. Цудухьа из къам дӀакегадеш хилча, из къам хӀалакхулаш хилча, эггара хьалха юкъера хоза гӀулакх царна юкъера дӀадаьккхача мара из къам кегалургдац. ТӀаккха мара барт бохалургбац. Цудухьа уж хоза гӀулакхаш боккхагӀчар, зӀамагӀчарна хьалха доахаш, иштта хьадахка дезаш да уж. Фу дича дӀадаргдац уж, масала, вайна юкъера фу дича дӀадаргдац уж? ДӀадаргдац, боккхагӀчар даиман шоай дезалашта, шоай кхоачара болча наха даиман цар уж хоза гӀулакхаш хьалха доахаш хуле. Ирча дар ер да хьона, хоза дар ер да хьона, наха гуча ма валалахь, наха бехк боаккхаргбола хӀама ма делахь яхаш, иштта даиман хьалхадаха дезаш. Нагахьа санна вай дика дале, вай дика дар аьнна пайдана дац, вайна тӀехьа тӀабоагӀаш йола поколени, вайна тӀехьа вай зӀамагӀа болаш бола нах из хоза гӀулакх леладеш ца хилча, цар из вайгара дӀаэцаш ца хилча, вайл дикагӀа уж хозача гӀулакхагахь, масса долча хӀамангахь вайл дикагӀа уж ца хилча, вай хӀама тоалуш латт яха маӀан дац цун. Вайл уж могӀа бале, вай хӀама талхаш латт, вай къаман хӀама талхаш латт яха маӀан да цун. Дала хоза гӀулакх вайна юкъера дӀа ма доаккхалда. Масала, малагӀаш да уж хоза гӀулакхаш, малагӀаш да? Воккхача сага лерхӀам бар, масала, саг хьачуваьлча хьагӀаттар, цун моттиг дӀаялар, воккхача сага моттиг дӀаялар, хьалмагӀваккхар, нахаца юхь елена хилар. Масала, бусалба наха юкъе, шоашта юкъе салам доаржадар. «Ассаламу Ӏалайкум», аьнна, салам хьаденначул тӀехьагӀа, хозагӀа долча оагӀорахьа из салам юхадерзадар. «Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ», аьнна, цо из юхадерзадой, Дала Къуръан чу иштта дикагӀа долча беса юхадерзаде из, йоах. Салам далар. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», оале, «Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьнна, кхы а хозагӀа долча беса юхадерзаде, йоах. ТӀаккха сайре дика ювцар, Ӏуйре дика ювцар, моаршал хаттар, уж мо долаш дола хӀамаш, нахаца юхь елена хилар. ДӀа цхьа том боацаш долаш дола хӀама боккхагӀа болча наха юкъера, шийх бехк боаккхаргболча наха юкъера из хьа ца дар. Наха юкъе Ӏохайна вагӀача хана ваьржа ца вагӀар, масала. Наьха цӀагӀа чуводача хана наӀарах хӀама теха мара дӀа ца вахар, уж да уж хоза гӀулакхаш. Масала, Дала Къуръан чу йоах: «ولا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها». Наьха цӀагӀа шоаш чудолхача хана, йоах, Дала Къуръан чу йоах из. Наьха цӀагӀа чу ма гӀолаш, пурам даьккхе нахагара хӀама техе, «Ассаламу Ӏалайкум», аьнна, салам дале, чува пурам дий сона аьле, пурам даьккхе мара дӀа ма гӀолаш, йоах. Кхозза аргда цо из. Нагахьа санна шийга пурам да саго ца оале, цу цӀагӀа дӀачуваха бокъо яц цун, наьха цӀагӀа. Из хозача гӀулакхах да из. ТӀаккха дӀа а ца водаш, цу наӀара Ӏохайна вагӀа бокъо яц цун. Мичча хана йийла наӀар хьайийлалга ма йий, мичча хана вена чувоагӀарг ма вий ер яхаш, иштта вагӀа бокъо яц цун. Нагахьа санна кхозза цо пурам даьккхача, кхозза цо салам денначул тӀехьагӀа, из наӀар цунна хьа ца еле, дӀаваьнна дӀагӀоргва из цигачара, хозача гӀулакхах да из. Ӏамр ибн Ӏаса йоах, Даьла раьза хилва цунна: «لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا». Ирча къамаьлаш деш вацар, йоах, Даьла Элча. ЦӀаккха а цхьа наха юкъе том боаца къамаьлаш деш вацар, е ирча хӀамаш хьадеш вацар из. КӀеззига хинна наха, из хьарам деце а, хьарам из деце а, кӀеззига хинна наха ца дезаш долаш дола хӀама, наха цхьа дика ца лоархӀаш долаш дола хӀама хьадеш вацар, йоах, Даьла Элча. Из хьарам деце а. Иштта из дӀаоалаш долча дешийгахьа а, хозагӀдар, дикагӀдар, наха дезаргдар мара дӀаоалаш вацар из. وكان يقول, оалаш вар из, йоах: «إن من خياركم أحسنكم أخلاقا». Шух дикагӀбараш, шоана юкъе дикагӀбараш ба шоана, шоашца хоза гӀулакхаш дохкаш бараш, шоай дегӀах хоза гӀулакх доалаш бараш, аьнна, иштта из белгалдоаккхаш вар из, Даьла Элча. «ما من شيء», цхьаккха хӀама ма дац, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, «أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة», кхоана доагӀача къематдийнахьа мизан тараза тӀа Ӏаддуллаш долча хӀамашта юкъера дезагӀа долаш цхьа хӀама ма дац, «من حسن الخلق», хозача оамалал, хозача гӀулакхал цу тӀа Ӏаддуллаш долаш хӀама ма дац. «وإن الله يبغض الفاحش البذيء». Даьла эгӀазводаш ва шоана ирча къамаьлаш деш болча наха, том боаца къамаьлаш деш болча, Ӏуьттараш еш болча, гӀийбаташ деш болча наха Даьла эгӀазводаш ва шоана, йоах Даьла Элчано. Цхьавола саг хул даиман цхьа дукха къамаьл деш, де кӀордаь вий хьо со аьле, уйла ца еш. Даиман. Юхе латтар цунга из дӀаала во хеташ дале, делахь соцавалар ер аьле хеташ хул. Цудухьа уж дукха дӀаьха къамаьлаш дар, цхьа том боацаш дола къамаьлаш дар, ирчача гӀулакхах лаьрхӀа да уж. Сов ваьхалургвац из къамаьлагахь. Ше ала дезар, ше дувца дезар мара дувцаргдац цо. Цхьаволаш вола саг хул къамаьлагахь, дукха къамаьл деш, цу къамаьлагахь дукха оапаш бувцаш хул цхьаволаш вола саг. Из ирчача къамаьлах лаьрхӀад. Юхе латтачарна цо оапаш бувцалга хов, хӀаьта а делахь, харц лув-кх хьо, оапаш бувц аьнна, цунга дӀаала том ца хеташ дале, иштта ла а дийгӀе дӀаболх нах. ТӀаккха цу саго уйла е еза, делахь, аз бувцараш оапаш болга хой хьогӀ укх наха аьнна, кӀезига уйла е еза цо, юхасаца веза, ший баген доал де деза цо. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة. Даьла Элчанга хаьттар, йоах Абу ХӀурайрата, йоах ер. Эггара дукхагӀа нах ялсмале бугаш дола хӀама малагӀа да аьнна, хаьттар, йоах, Даьла Элчанга. Эггара чӀоагӀа нах ялсмале бугаш бола хӀама да-кх تقوى الله, Даьлах кхерар да, وحسن الخلق, хоза оамал я дегӀаца йоаллаш йола. Даьлах кхерар яхар фу яхилга да? Дала хьайна тӀадехка долаш дола хӀамаш кхоачашдар. Дала ма де аьнна долаш долча хӀамаех лоравалар, масала. А хоза оамал яхар фу яхилга да? Хоза оамал я наха юкъе Ӏа хоза оамал лелаяр, хозагӀа долаш дола гӀулакхаш наха гучадахар. وسئل, иштта хаьттар Даьла Элчанга, عليه الصلاة والسلام, عن أكثر ما يدخل الناس النار. Эггара нах дукхагӀа жожагӀате бугаш дола хӀама малагӀа дар да аьнна хаьттар, йоах. قال: الفم, баге я, аьнна, аьлар, йоах, Даьла Элчано. والفرج, сага Ӏоврат да. Баге я яхар фу яхилга да, масала, баген доал ца дар, харц лер, наха Ӏоттараш яр, цхьа том боаца къамаьл дар. Цхьавола саг хул геттара, дий хьона, цхьа наха, цхьа бегаш беш мо, цхьа моча оагӀорахьа къамаьл деш хул цхьаволаш вола саг. Цхьа ше нахал лакха а хеташ, ше аьннар, дий хьона, наха мега дезаш санна хеташ хул цхьаволаш вола саг. Ала ца дезар дӀааьле, ала дезар хьаоалийт цхьаволча саго. فقال: الفم, баге я, والفرج, сага Ӏоврат да. Ӏоврат да яхар фу яхилга да? Эйла къе лелар саг, масала, нахаца цхьана зинаш леладар. Из ши хӀама да шоана, сага баге я, цо зина леладари дукхагӀа нах жожагӀате бугаш долаш дола хӀама, аьнна, Даьла Элчано жоп делар цунна. أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. Иштта дийцад Абу ХӀурайратах. Эггара тӀехьа кхоачаш болаш бола бусалба нах, иманагахь тӀехьа кхоачаш болаш бола бусалба нах, أحسنهم خلقا, шоай дегӀах хоза оамал йоаккхаш болаш бола нах ба. وخياركم, шух дикагӀа болаш бола нах, аьнна, аьлар, йоах, Даьла Элчано. خياركم لنسائهم, шоай цӀагӀара кхалнахаца, шоай исташца, кхалнахаца дикагӀа болаш бола нах ба. Кхалнахаца дикагӀа болаш бола нах яхачун маӀан фуд? Масала, цу кхалнаха ламаза ханаш ухийте, е марха кхоабаш беце, е кхыдолаш дола хьарам хӀамаш хьадой, царца баге дӀакъайла, цар хьарам хӀама хьадича вагӀа яхилга дац из, цига ловш дар. Уж Дала, пайхамара яхар уж кхоачашдеш бале, уж кхалнах дӀахо, дий хьона, сов долаш дола къамаьлаш царга ца дувцар, цхьа хье кӀордавайташ дола къамаьлаш ца дувцар, цхьа эсала доастама къамаьлаш ца дувцар да из. Нахаца цхьана шух дикагӀа, кхалнахаца шух дикагӀа вар ва шух дикагӀа вар яхар. Цига денз цхьа хьай ала дезар дӀа ца оалаш хьо вагӀе, из Далла гарга харцахьа хургда. إن المؤمن, Ӏайшатах дийцад, Даьла раьза хилва цунна, Элчан фусам-нанах. إن المؤمن, бусалба саг, ليدرك بحسن خلقه, хозача оамалца дӀакхувргва из, йоах, аьлар, йоах, Даьла Элчано Ӏайшатас. Хозача оамалца дӀакхувргва бусалба саг درجة الصائم, марха кхоабаш волчун даржага. Марха кхоабаш волчоа миссел хоза маьл хургба хоза гӀулакх долчоа, яха маӀан да-кх цун. Цига денз цхьа кхаба дезаш долаш дола марха тӀера доаккхаргдац цо, но дӀахо из мо маьл хургба цун, йоах. والقائم, даиман Ӏибадат деш, масала, ханнахьа ламазаш деш, бийсан Ӏибадат деш волаш волча сага мо маьл хургба цун, йоах, хоза оамал йолаш волча сага. Иштта дийцад Даьла Элчанах, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар, йоах: أنا زعيم ببيت في ربس الجنة, аз чӀоагӀо я шоана, аьнна, аьлар, йоах, асхьабашка ший Даьла Элчано. Ялсмале дӀачуваьннача метте бусалба сага цӀа догӀаргхилар аз чӀоагӀо я шоана, لمن ترك المراء, нахаца къовсар дита волаш волча сага, وإن كان محقا, бакълувш из вале а. Бакълувш из вале а, нахаца къувса ца къувса а, Цхьа шийгара гӀалат далар кхераш дале а, из соце нахаца къувса ца къувсаш, спорить ца деш, из соце аз чӀоагӀо я шоана, аьлар йоах Даьла Элчано. Ялсмала дӀачуваьннача метте, юкъе йоацаш, ялсмален магӀахьа йоацаш, дӀачуваьннача метте цун цӀа дугӀаргхилар. Нагахьа санна къовсам цо бите, ше бакълувш из вале а. Иштта чӀоагӀо ю аз, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано тӀаккха. وببيت في وسط الجنة. Ялсмален юкъе цӀа дугӀаргхиларах чӀоагӀо ю аз шуга. لمن ترك الكذب, харц лер дитача сага. Харц лур цо дите, ялсмала юкъе гӀала йогӀаргья цу сага, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано, аз чӀоагӀо ю шуга, аьнна, из югӀаргхилар. وإن كان مازحا, бегаш беш цо из харцо ювце, бегаш беш тӀехьа из харцо ювцаргйоацаш оаш хьатӀаэце. Из харцо йитача сага, хӀана аьлча из харц лувча сагагахьа дуккха бохам хьабоал цох. Из харц лерах, нах харц лерах да укх дунен чу мел латташ йола харцо. ТӀаккха وببيت في أعلى الجنة. Ялсмален магӀа йолча оагӀорахьа цӀа дугӀаргхиларах чӀоагӀо ю аз, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано тӀаккха. لمن حسن خلقه, ший дегӀагахьа хоза оамал йолаш волчоа. Нагахьа санна ший дегӀагахьа хоза оамал йолаш из вале, ялсмален магӀахьа йолча оагӀорахьа цун цӀа дугӀаргхилар аз чӀоагӀо ю шуга, аьнна, ший асхьабашка, бусалба, ший умматага, бусалба нахага кхайкарал дир йоах Даьла Элчано. Дала царех долда вай. Иштта дийцад Джабира, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, аьлар: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة, сона эггара дукхагӀа везаш хургвар кхоана доагӀача къематдийнахьа. Сона эггара гаргагӀа хургвар мажлисагахьа, сона эггара гаргагӀа хургвар يوم القيامة, кхоана доагӀача къематдийнахьа. أحاسنكم أخلاقا, хоза оамалаш хинна болаш бола нах ба шоана, аьлар йоах Даьла Элчано, шоай дегӀах хоза гӀулакхаш дехка болаш бола нах ба шоана. وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني يوم القيامة, кхоана доагӀача къематдийнахьа со эггара раьза хургвоацаш болаш бола нах, сона эггара гаьна хургболаш бола нах ба шоана: الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون, аьнна, кхоъ уж белгалбаьхар цо йоах Даьла Элчано. Харц лувш болаш бола нах, наха тӀехьа цхьа курал еш, къамаьл дувцаш хинна болаш бола нах, цхьа нахагахьа къамаьлагахьа совле яхьа гӀерташ хинна болаш бола нах, аьнна, уж нах белгалбаьхар цо йоах. Къамаьлагахьа. Бегаш бе аьнна, е иштта аьнна, е вешта аьнна, цхьа нахал котвала гӀерташ, цхьа ший дош чӀоагӀа хилийта гӀерташ хул цхьа волаш вола саг. Уж хӀамаш леладеш болаш бола нах кхоана доагӀача къематдийнахьа сона эггара гоамагӀа бола нах хургба уж, сона эггара гаьнагӀа бола нах хургба уж, аьнна, белгалбаьхар уж. ТӀаккха, масала, из сарсарун яхараш малагӀаш ба уж? كثير الكلام مكلفا, дукха къамаьл деш болаш бола нах ба уж, наха кӀорда байташ. Цхьа геттара, дий хьона, бӀаьхха луш, иштта вӀалла дӀа а ца воалаш, цхьа дӀаьха къамаьл долаш хул саг, шин дешийца дӀаала йиш йолаш дола хӀама ах сахьата, сахьата дӀаьха деш хул цхьа волаш вола саг. Дуккха кегий нах ба, из хоза гӀулакх долаш ба. Делахь, ираз деций хьо чуводаш цӀена аьнна хетаргдолаш ба дуккха кегий нах. Вайна юкъе, уж Дала вайна юкъера дӀа ма боахалба. Ну, цига денз цхьа из хоза гӀулакх доацаш вола саг юрта цаӀ хилча кхоачам болаш хул из, дукха хет уж наха. Цудухьа ма хулла, хуллургвоацар-м вайна велургвац, хӀаьта а вайна тӀехьа да-кх даиман из дӀадувцар кӀорда ца деш, из наха, из дезалашта хьалха дахар. Масала, саг хьакхевеш хилча, дика оамал йолаш, денал долаш, ламаз-марха долаш, саг хьакхевеш хилча, 20 шу, 30 шу деза саг хьа ура оттаваь, лерттӀа саг ваь цо дӀадаха. Дукха ха еза цигача. ТӀаккха уж мо болаш бола нах вайна юкъе дукха хилча, вай къаман хӀама тоалургда, масала. Из мо волаш вола саг миччахьа дӀатӀавохийте, моллагӀча балха тӀа из вохийте, миччахьа хьаким из воде, лорал де из воде, берашта хьеха из воде, из мо волаш вола саг, цунгара беркат мара мо дар хьадаргдац цу мо волаш волча саггара. ТӀаккха уж мо болаш бола нах шоаш хьахулаш бац уж, дӀа гаьнаш мо шоаш хьатӀабоалаш бац уж, уж мо болаш бола нах. Уж хьакхебе къахьега деза царна тӀехьа. ТӀаккха тӀехьагӀа, дий хьона, вай дехке даьнна, мичаб вай хьакимаш, мичаб вай лораш яхаш, вай къам ӀотаӀадеш, вай воашта юкъе воашош гӀийбат деш вай дахар пайдана дац. Цу тӀехьа вай къахьегаш ца хилча. ТӀаккха вайна хьалхара кхы-кхы нах бехка-бехка, вайна хьалхара цу тӀехьа къахьегаргдац. Цу тӀехьа вай чӀоагӀа къахьега деза. Дала хоза гӀулакх а, Вайна юкъера дӀа ма доаккхалда, Дала товфикъ лолда вайна. Масса йолча оагӀорахьа. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.